أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Bedir Savaşı'na katılan sahabelerle ilgili olarak seriler başlatmıştım. Bunlarla ilgili olarak son hutbemi Almanya'da vermiştim. Hazret Abdullah bin Abdullah'la ilgili bahsediyordum. Babası Hazreti Abdullah bin Büsmi, onunla ilgili olarak bitirdiğim noktadan Gazva Uhud Savaşı ile ilgiliydi bitirdiğim nokta. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem genç insanların fikriyle aynı fikirde olduktan sonra dışarıya çıkarak Medine'ye gidip savaşmaya başladı. Abdullah bin Ubeyd bu kampanyayı başlattı ve arkadaşlarıyla beraber Uhud Vadisi'ne geldiğinde 300 kişi aldı yanına. Fakat orada kandırıldı ve tekrar Medine'ye dönerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim düşüncemi kabul etmedi dedi. Ve Medine'de olarak düşmanı savunmak için onu yapmak istedi. Fakat bundan kabul görmedi. Bu savaş mıdır dedi. Bu aynen kendini öldürmek veya kendini tahribata koymak demektir dedi ve bu tahribatta kendimi buna koymak istemiyorum dedi. Bunun içine koymak istemiyorum. Başlangıçta kalbinde münafıklık vardı ve münafıklar daima korkaktırlar. Ve bu korkaklık o zaman görülüyordu. O arkadaşlarını bıraktığında Müslümanların sayısı sadece 700'dü. Buna rağmen savaş oluyordu ve Müslümanlar güçlü taraftaydılar ve zafer kazandılar. Sonunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına boyun eğmediklerinden dolayı ve o pasajı bıraktıklarından dolayı Müslümanlar zor duruma düştüler ve bu durumdan sonra Abdullah bin Süleym'in davranışları ve onun nasıl Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ve sahabeleriyle ilgili olarak kullandığı kelimeler son derece kötüydü ve bu detaylardan bahsedeceğim. Orada Abdullah Bey onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgileri açıktı. Ve bu da göstermektedir ki onun babasına karşı olan ve attığı adımı hiç kimse durduramıyordu. Eğer o İslam'a veya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuruna saldırdığında bununla ilgili siretin
Suret Hatem'in Nebi'inde yazıldığı gibi bunun ilk bölümünde nasıl Müslümanlar başında nasıl davranıyorlardı? Hz. Mirza Beşir Ahmet Gazva Savaşı'nın başında Medine'nin münafıkları ve Museviler bastırılmıştı. Fakat Abdullah bin Übey ve onun yandaşları açıkça şaka yapıyorlar ve iğneliyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen daima dikkatlerini başka tarafa çeviriyordu ve onları göz ardı ediyordu. Bütün bu muamelelere rağmen herhangi bir utanç duyacaklarına bu insanların kötü sözleri gittikçe artıyordu. Münafıkların reisi Abdullah bin Übey'nin kullandığı kötü kelimeler ve onun oğlu Hazreti Abdullah, onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan bağlılığı ve sevgisi burada çok açıktır. Hicretin 5. yılında Benu Mustalak kabilesi insanlar katılmaya geldiklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mu'si denilen bir yerde kaldı. O bir çeşmenin adıydı Beni Muttalib'in. Fakat orada bir olay vardır ki bu çok hiç hoş olmayandır münafıkların. Zayıf Müslümanlar aralarında kavga vardı fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinden dolayı ve onun çekici şahsiyetinden dolayı bu sınavdan kurtuldular. Olay şöyleydi. Hazreti Ömer'in kölesi Caca, o bu çeşmeden su almaya gitti. Şans olarak başka bir kişi oraya geldi. O da su almak istiyordu. Her iki insan da alelade ve cahil insanlardı. Her ikisi de kavga etmeye başladılar o çeşmenin başında. Bir kişi öbürünü dövdü. Buna karşı olarak o ağlamaya ve bağırmaya başladı. Ey Ensar, gelin yardımıma gelin diye. Çünkü ben dövüldüm ve bana birisi saldırdı ve Caca bunu görünce Sinan kendi adamlarını çağırdı. O da cahil bir insandı ve kendi insanlarını çağırdı. Ey muhacirin, gelin yardımıma gelin. Ensar ve muhacirin bunu duyduklarında kendi kılıçlarını aldılar ve bu çeşmenin başına koştular. Ve orada çok büyük bir kalabalık vardı kısa zamanda. Onlar tam cahil gençler birbirlerine saldırmak üzereydiler ki çok anlayışlı insanlar geldiler ve o insanlara birbirinden ayırdılar ve aralarında anlaşma yaptılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendiğinde, bunu haber aldığında bu onların cahilliğini gösterir dedi ve ondan hiç hoşlanmadı. Bu yolla mesele orada kapandı ve fakat münafıkların başkanı bu savaşta, onlar katıldıkları savaşta bununla ilgili haberi aldıklarında yeniden bu olayı başlattı. Onun yandaşları ve arkadaşları insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırttılar ve bu sizin hatanızdır dediler. Bu zavallı Müslümanlar bu Müslümanlara sığınmışlardı ve şimdi onlar sizin için zorluk çıkartıyorlar ve siz şimdi yardım
artık bulmuyorsunuz ve şimdi Medine'yi bırakın ve gidin. Ve sonuç olarak bu kişi öylesine konuştu ki bu Münafıkın suresinde de belirtildiği gibi o eğer ricadan yuhricanna Azu bin Hazal Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği gibi buraya bakın, biz şimdi Medine'de en onurlu olan kişi, Medine'nin en onurlusu o en aşağılık insanı bu kasabadan çıkartacak dedi. Çok bağlı genç bir delikanlı da orada oturuyordu ve bunu Abdullah'ın ağzından duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak o huzursuz oldu ve derhal amcasına bu olayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi. O çocuklar bile ne kadar bağlıydılar ve çok dikkatliydiler bu meselelerle ilgili olarak. Ve daima çok uyanıktılar neler söyleniyor diye. Onu amcasına söyledi. Ve o zaman da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer de oradaydı. Beraber oturuyorlardı. Bu sesi duyduğunda öyle kızdı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ey Allah-u Teala'nın Resulü, bana izin verin, gideyim onun kafasını uçurayım bu münafığım dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu bırak dedi. Ömer, siz bunlardan hoşlanıyor musunuz ki insanlar Muhammed sahabelerini öldürüyor desinler mi istiyorsun? Abdullah bin Ubey ve onun yandaşları çağrıldı ve onlara soruldu. Bu mesele nedir? Ben bunları duydum. Hepsi birden yemin ettiler ki biz böyle bir şey söylemedik dediler. Bazı ensar kendi durumlarını söyleyerek Zeyd bin Akram belki yanlış söylemiştir. Übeyd bunu söylemiyor. Abdullah bin Übeyd. Onların sözlerini kabul ettiler ve Ziyad'ın sözünü reddettiler. O çok morali bozmuştu. Kur'an-ı Kerim'in vahiy onu desteklediğinde münafıklar yanlıştı. O ayet-i kerime okunduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu Abdullah bin Übey'i çağırdı ve bunu araştırmaya başladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a derhal git ve sor insanlara. Bu günün ortasındaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, genel olarak günün ortasında genel olarak dışarıya çıkmazdı herhangi bir savaşa. Çünkü Arabistan'ın mevsimi çok sıcaktı o dışarıya çıkmak için ve çok zordu dışarıya çıkmak. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu durum karşısında çok önemliydi. Derhal hemen çıkması gerekiyordu. Kendi talimatı altında Müslüman ordu oradan başlayarak yola çıktılar. Belki bu Hüseyd bin Hüseyr bilinen bir kabilenin başkanıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ey Allah-u Teala'nın Resulü, bu zamanda yola çıkmayınız dedi. Bugün olan neydi de insanlara yola çıkın dediniz? Hüseyd duymadınız mı? Abdullah bin Ubey'nin söylediği sözler duymadınız. Geriye gidelim ve en onurlu kişi, en alçak kişiyi çıkartalım dedi. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem doğrudur dedi. Siz gidin Medine'den Ubey'i atın. Çünkü siz onurlusunuz ve o değildir. O çok aşağılık insandır dedi. Useyd dedi ki ey Allah Teala'nın Resulü, biliyorsunuz
buraya gelmeden önce bile Abdullah bin Ubey son derece onurlu zannediyordu kendi insanlar arasında ve onu onurlu düşünüyorlardı. Bu arzu, bu onların planı daima bu insanların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelmesiyle değişti ve size karşı kıskançlık duyuyorlar. Onun için bunların yaptığına aldırış etmeyin ve onları affedin. Kısa zaman içerisinde Abdullah bin Ubey'nin oğlu ismi Habab'dı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Abdullah'a döndürmüştü ismini. Ona Abdullah ismi verilmişti belirtildiği gibi. O çok bağlı bir sahabeydi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek ey Allah-u Teala'nın Resulü, siz benim babamın öldürülmesini istiyorsunuz benim babamın davranışlarından dolayı ve o öldürülsün diyeceksiniz. Eğer kararınız bu ise lütfen bana emredin, ben gideyim onun başını uçurayım ve buraya getireyim. Fakat başka birisine istemeyin, çünkü ben korkmaktayım ki eğer herhangi bir cahil birisi kışkırtır da babamın katilini öldüreyim derse, fakat ben Allah Teala'nın rızasını isterim. Bir Müslümanı öldürmekle cehenneme gitmek istemem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu yatıştırdı ve bu benim niyetim değildir dedi. Ve biz nazik olacağız babanıza karşı. Abdullah bin Ubey öylesine babasına karşı öylesine heyecanlanmıştı ki Müslüman ordu Medine'ye döndüğünde Abdullah bin Ubey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda durarak Allah-u Teala yemin ederim ki sizi bırakmayacağım dedi. Abdullah bin Ubey oraya geldi ve onun yolunda durarak ben siz en aşağılık ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en onurlu demediğini sürece sizi bırakmayacağım dedi. Ve bunu zorla söyledi bu kelimeyi. Ve o da söyleyince onun yolunu açtı. İbn Saad bu olaydan bahsetmektedir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere gidin dediğinde Abdullah bin Ubey'nin oğlu Hazreti Abdullah devesini durdurdu ve deveden inerek babasının yolunu kesti ve sen en aşağılık insan ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en onurlu insan diye söylemediğinde senin yolunu bırakmayacağım dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan geçerken onu bırak dedi. Ve aynen öyle oldu ve Allah-u Teala'ya yemin ederim ki biz onu bizimle olduğu sürece iyi muamele edeceğiz dedi. Bu hadiste belirtilmiştir. Yine belirtildiği gibi Hazreti Abdullah bin Ubey'in le yuhricennel azzu min hazal. Onurlu kişi en aşağılık kişiyi buradan çıkartacaktır. Abdullah Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu bildirdiğinde o en aşağılık kişidir ve siz en onurlu kişisiniz dedi. Oğlu derhal babasıyla ilgili olarak bu söylemişti ve ondan sonra çok kötü olan bir iddia vardı ki bu ifk olayıyla ilgilidir. Kişi bunda sorumlu olan Abdullah bin Ubey ibn Suluh'di. Benim Ustalık Savaşı'ndan döndüklerinde ifk olayı gerçekleşti. Burada Hazreti Ayşe'nin onuru ile ilgili olarak çok pis kelimeler kullanıldı. Bunun yapıcısı Abdullah bin İbn Suluh'du bu kötü sözlerin. Bununla ilgili, bu olayla ilgili sonunda hutbeden bahsetmiştim. Fakat bununla ilgili daha fazla bilgi vermek istiyorum.
Hazreti Ayşe da bundan bahsetmişti. Ben bununla ilgili bundan bahsedeceğim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk yaptığında hanımların arasında kura çekerdi ve kimin ismi çıkarsa o onunla beraber giderdi. Bu nedenle kura atılmış ve benim ismim çıkmıştı ve ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber gittim. O zaman talimat, hicapla ilgili, tesettürle ilgili talimat gelmişti. Hanımlar küçük kabinlerle develere biner ve orada perde vardı ve bu kabinler yan tarafa bırakılırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk bittiğinde, geri geldiğinde Medine'ye çok yakındı ve bir gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biz şimdi bu zamanda başlayalım dedi ayrılmaya ve insanlar ayrılmaya, yola çıkmaya hazırdılar. Ordu biraz ileride gidiyordu. Belli bir ihtiyaç için gittiğinde Hazreti Ayşe diyor, ben elimi boğazıma koyduğumda bir kolyemin düştüğünü gördüm. Siyah incili bir kolyeydi ve insanlar benim kabinemi deveye yükleyen insanlar onu oraya koydular ve belki ben onun içinde olduğumu zannettiler. Ve şöyle diyor Hazreti Ayşe, onlar yolculuğuna başladılar ve bütün ordu geçti ve ondan sonra ben kolyemi buldum ve sonra o yere gittim ve kabinin olduğu yere gittim. Belki de beni orada bulamayınca orada hiç kimse olmadığını gördüklerinde belki beni bulamayınca o kabinde orada oturuyordum ve o dönemde uykuya düştüm. Safvan bin Vattal Selami Zakvani o ordunun sonunda gelirdi ve eğer arkada bir şeyler kalmışsa sabahleyin geldiğinde o noktada biz orada durduğumuzda o bir kişi uykuda uyuduğunu gördü ve bana geldi ve yaklaştı. Beni gördü orada ve beni gördüğünde bu benim dedi ve inna lillah dedi. O noktada bunu duyduğumda uyandım. Her neyse devesini orada hazırladı ve geriye gittim ve yolculuğa başladım. Orduya yaklaştığımda insanlar günün ortasında dinleniyorlardı. Kişi tahrip olmak isteyen tahrip olur. Böylece iddiada bulunan kişiye kendini tahrip ediyor derlerdi. Bunda en önemli rol oynayan Abdullah bin Übey'di. Ve ben çok hasta oldum. Bir ay hasta oldum ve bu insanlar bu iddialardan bahsediyorlardı. Benim hastalığım esnasında gerçekten bilmiyordum. Sonunda bu neden bir şüpheye düşürmüştüm. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o kadar nezaketini ve sevgisini görmüyordum bana karşı bu hastalıkta. O içeriye gelirdi ve Esselamu Aleyküm derdi ve bana sorardı, durumumu sorardı, sağlığımı ve hiç bununla ilgili olarak hiçbir şey bilmiyordum. Bir keresinde tuvalete gittim, bir hanım Mista bana insanların neyi söylediğini anlattılar ve geriye gittiğimde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana geldi ve Esselamu Aleyküm dedi. Nasılsın dedi bana. Ben izin verirseniz anne ve babama gideceğim. Bana izin verdi. Ben anne ve babama gittim. Anneme insanlar benimle ilgili ne konuşuyorlar dedi. Kızım dedi.
bununla ilgili olarak çok üzülme dedi. Kendini sıkma, insanlar dedikodu yapıyorlar. Sübhanallah. Bunları insanlar dağıtıyor, her tarafa yayıyor. O gece bu yolla hiçbir şekilde ağlamakta sabaha kadar ağladım. Geriye geldiğimde durum çok kötüydü durumum. Bu yanlış iddiadan bahsediyordu insanlar. Bazı sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlarla tartıştı bu durumu. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Barira Hazreti Ayşe'nin hizmetçisiydi. Onu çağırdı ve Barira Hazreti Ayşe'de şüpheye seni veren bir şey gördün mü? Kesinlikle hayır dedi. Orada bu şekilde hiçbir şey yoktur dedi. O varlığa yemin ederim ki sizi gerçek mesajla göndermişti. Hazreti Ayşe'de hiçbir şey görmedim. Böyle şüphelenen küçücük bir zayıflık bile görmedim. O çok genç bir hanımdır. Bazen hasta olur, bazen buğday unu açık kalır, bazen ve koyun gelir ve onu yer. Ben bu zayıflığı gördüm. Bunu dinleyerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine aynı gün hitap ederek Abdullah bin Übey'ini şikayet etti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim bu varlığıma kim bakacak? Bana eziyet etti. Hanımımla ilgili olarak bana eziyet verdi. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki hanımımla ilgili olarak iyilikten başka bir şeyi hiç görmüyorum onda. Bu insanlar öyle iddialarda bulunmaktadırlar ki böyle bir kişiyle ilgili olarak ben hiçbir şey, iyilikten başka bir şey bilmiyorum onun hakkında. Benim evime geldiğinde o benimle beraber gelirdi ve hiçbir zaman yalnız gelmezdi. Kısacası Hazreti Ayşe bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem direkt olarak benden bu meseleyle ilgili olarak soru sordu. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ben bu şeyleri duyduğunuzu biliyorum. Bununla ilgili insanlar konuşuyorlar ve bana iddiada bulunuyorlar. Eğer ben bundan tamamen yanlıştır, Allah-u Teala bilir. Bana hiçbir suçlama yoktur. Siz beni doğru olarak biliyorsunuz. Eğer bir şey kabul edersem önünüzde Allah-u Teala bunu bilmektedir. Benim bunlardan ayrı olduğumu, beni gerçek olarak bilmektesiniz. Çünkü bunlar öylesine yayılmışlardır ki sahabeler bile bunlardan bahsetmektedirler. Ve ondan sonra Allah-u Teala'ya yemin ederim ki dedi Hazreti Ayşe, benim ve seninle ilgili olarak Yusuf'un fadır sabrın cemil vallahul müstana alama tasifun, bu benim ifademdir bununla ilgili olarak. Şimdi Allah-u Teala'dan yardım isteyeceğiz ve bu Yusuf suresindedir. Allah-u Teala'dan yardım isteyeceğim. Ondan sonra yatağıma geldim ve Allah-u Teala beni bu iddiadan kurtaracaktır ve kendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e söyleyecektir ki ben tamamen bu iddiadan uzağım. Hazreti Ayşe ondan sonra Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bundan sonra orada oturduğu yerden ayrılmadı ve hiçbir kişi de aileden biri, Hazreti Ayşe'nin babası, Hazreti Ebubekir, annesi, hepsi oradaydılar. Aile üyeleri geldiğinde oradan hiç gitmediler ve aşağı çıkmadılar dışarıya ve o zaman da vahiy geldi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve o olay olduğunda çok ağırlık duyardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o durumda, vahiy durumunda gitti ve tebessüm ederek ilk söylediği şey Ayşe, Allah-u Teala'ya şükürler olsun. Çünkü Allah-u Teala bütün bu iddialardan seni temize çıkardı. Annem
Git Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e git ve ona şükret, teşekkür et. Ben ona teşekkür etmeyeceğim ve gitmeyeceğim. Allah Teala'dan başka birine şükretmeyeceğim. Çünkü Allah Teala vahiy indirerek İnnellezîne câ'u vüskü usbetun minkum. Bu insanlar, bu iddiada bulunan kişiler aranızdan gruptur. Bütün bunlara rağmen o tamamen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e temize çıktı ve vahiy ona gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bir parçası olarak Hazreti Ayşe, Allah-u Teala ona söyleyecek, gerçeği söyleyecek ve vahiy geldi ve hiçbir zaman bu vahiy Kur'an-ı Kerim'de olacaktır diye düşünmüyordu ve bu mesele bitti. Bütün bu iddialar da insanlar konuşmaya devam ediyorlardı. Bütün bunlara rağmen münafıkların başkanı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışı bütün insanlığa rahmetti. Onun davranışı nasıldı? Abdullah bin Übey vefat ettiğinde onun oğlu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e cenaze namazını kıldırmasını istedi ve ayrıca sizin eski gömleğinizi verin de onu babamın kefeni olarak kullanılsın. Belki onun cezası daha hafifler. Başka bir hadiste Hazreti Abdullah'ın babası öldüğünde Abdullah bin Sulud Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi oğlu ve lütfen kendi gömleğinizi bana verin de babamın bedenini ona sarayım ve böylece cenaze namazını kıldıralım ve onun için af dileyin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi gömleğini ona verdi ve siz bu bedeni hazırlayın ve gömülmeye hazır olduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırmak üzereyken Hazreti Ömer münafıkların cenaze namazını kılamazsın. Allah-u Teala yasakladı. Sizi yasakladı. Fakat bana seçenek verildi. Namaz kılayım veya kılmayayım diye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldırdı ve ondan sonra Allah Teala onu tamamen herhangi bir münafığın namazını kıldırmamasını emrettiğinde hiçbir zaman kıldırmadı. Cenaze oradaydı. O geldi ve tükürüğünü onun ağzına koyarak ona kendi gömleğini verdi. Başka bir hadise göre Yabir bin Abdullah Bedir Savaşı'nda savaş esirleri orada olduğunda Abbas da oradaydı. Elbisesi yoktu giyecek. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi gömleğini buldu. Abdullah bin Übey'in gömleği güzeldi ve o Abbas'a verildi. Ondan sonra onun için bir kendi gömleğini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona vererek onun bedeni kapansın diye. Bu yöne söz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o iyi bir muamele yapıldı ona ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyi bir muamele yapmak istiyordu. Bütün bu referanslar çok güvenilirdir fakat tam doğru görülmüyor. Rahmetüllül alemin bütün insanlık için rahmeti sadece iyi şeyler için değildi. O zaman bazılarına göre Müslüman değildi. Buna rağmen ona gömlek vermişti. Fakat o zaman da o öyle ona iyilik yapmıştı ki her neyse sadece bunlar değil, ona iyi bir muamele yapılmakla kalmayıp benim fikrime göre diyor huzur oğlu Abdullah'tan dolayı o her nedenle daima Allah Teala'ya bağlılığını gösteriyor ve babasına karşı çok kötü söz kullanan babasına göre bu oğlunun hatırı için o gömleği ona vermişti. Hazreti Ömer bin Hattab'ın bildirdiğine göre Abdullah bin Übey'in
öldüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e soruldu. Hazreti Ömer kendisi bunu bildirmektedir. Namazı bırakması istendi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak ona hemen gitti. Ey Allah'ın peygamberi, cenaze namazını kıldıracaksın dedi. Şunu söyledi, şunu böyledi. Bütün bu söyledikleri şeyleri saymaya başladı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi ve Ömer benim yolumdan çekil dedi. Ben ısrar ettiğimde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana seçenek verildi. İster bu insanların namazını kılarım veya kıldırmam. Ben şimdi karar verdim. Eğer belki 70 kere affedilesem bile o affedileceğini bilirsem bunu yapacağım. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldırarak geri geldi ve Tövbe suresi وَلَا تَسَلَّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَكُنْ عَلَى قَبْرِهِ وَلَا تَكُمْ كَقَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ ayeti kerimesi nazil oldu. Ölen münafıkların cenazelerini kıldırma ve onların yanında durma. Çünkü onlar Allah-u Teala'yı ve peygamberini reddettiler. Onlar sözlerinden vazgeçtiler. Hazreti Ömer ondan sonra ben nasıl cesaretlendim de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e giderek bunu söyledim diye düşünüyorum. Ve işte o zaman Allah-u Teala ve onun peygamberi bunu en iyi bilendir. Hazreti Abdullah'ın bildiği gibi bu olay şimdi tamamlanmıştır. Sahabelerden bahsedilecektir daha sonra. Şimdi vefat eden insanlardan bahsedeceğim. Cuma'dan sonra onların cenaze namazlarını kıldıracağım. Bunlardan biri Abdülhafiz sahibi Mevlana Muhammed Ömer Saf Kral'ın hanımıydı. 74 yaşında vefat etti. Kasım ayında İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1947'de Kerala'da doğdu ve Ahmediyet bu aileye büyük dedesi tarafından geldi. Çinay'da sekreteri maldı. Kerala sekreteri mal olarak hizmet verdi. Kur'an-ı Kerim okurdu devamlı. Teheccüd kılardı. Kur'an-ı Kerim öğretirdi genç kızlara ve zorunlu ve nafile oruç tutardı. Kocasına hizmet ederdi. Çok dindar bir hanımdı. Çok büyük bağlılığı vardı hilafete ve insanlar kocası nereye tayin edilirse oraya gider ve bütün misafirlere hizmet ederdi. 3 kere kalp krizi geçirdi ölümünden önce. 3. kez kalp krizi Ömer sahabenin belirlediğine göre benim ölüm zamanım yakınlaştı dedi ve benim selamımı bütün herkese söyleyin ve Allahu Ekber diyerek 3 kere Allahu Ekber diyerek vefat etti. Musi'ydi. 4 kızı bıraktı arkada. Münevver Ahmet Nasir Tamil ofisinde mektuplarla sorumlu. Malvi Muhammed Ömer sahip yazıyor. ...1961'de ilk atandığında Muri Fazıl sınavını geçtiğimde ilk olarak Medrese Ahmediye'de tayin edildim. Ondan sonra Hyderabad'a tayin edildim. Orada bir kaza olmuştu. 1967'de Jubilee Hall'ünde ofisler ve ikinci
kat hanımlara ayrılmıştı. 3. kat misyon eviydi. Birçok 3. kat tahrip olmuştu. Ben orada değildim. Gün ortasında gittiğimde bir binanın bir köşesi vardı. Benim hanımım 3 aylık çocuğumla orada duruyordu çaresiz olarak. O zaman onların kurtulması mümkün değildi. Orada durduğu yer son derece derindi ve bütün yığıntılar vardı. Hiçbir şekilde onun oradan aşağıya inmek mümkün değil. Ve itfaiye de oradaydı fakat hiç kimse oradan aşağıya inerek anne ve çocuğu kurtarmak istemiyordu. Bir itfaiyeci yaşlı bir adamdı. Ben ölsem bile çocuğu ve annesini kurtaracağım diyordu. Bu yaşlı itfaiyeci merdivenleri tırmanarak o anneyi ve kızı aşağıya getirdi. Bu yolla mucizevi olarak onların hayatları kurtarıldı. Büyük bir sabırla daima benimle beraber kaldı ve Kerala'ya atandığımda 15 yıl Kerala'nın Lajna başkanıydı. Çok güzel olarak kendi sorumluluklarını yerine getirdi. 7'den 14'e kadar Kadiyana'da çalıştı. Nazır-ı İşlahat'ta bedduaya her zaman gider ve uzun süre orada da, dua ederdi. Ümre 15 yaşında Ümre'ye gitti. Ömer Bey her gün sabah namazından sonra Kur'an-ı Kerim'i okur ve hadis okurdu ve öldüğü gün o günde Allah-u Teala ona bunu yapmasını nasip etti. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okurdu. Bunun yanında son derece genel bilgi alırdı dinlerle ilgili. Bu esas olarak bir misyonerin hanımının niteliğidir. Mürebbinin nitelikleriyle ilgili onlara saygı gösterirdi ve o hiçbir zaman bir misafirperverlikte eksiklik göstermezdi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve onun dualarını nesillerine de nasip eylesin. İkinci, Çağdari Muhammed İbrahim sahip Manama Ensarullah magazininin müdürüydü. 16 Kasım'da 83 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1957'de Genel Sekreter Ensarullah olarak atandı. 1960'da Maham Ensarullah magazini başladı. Orada müdür olarak atandı. 2004 yılında çok güzel görevini yerine getirdi. Ensarullah Pakistan'da Naib Kaib Umudi Sekreteri Sadr Meclis görevlerini 2003'e kadar yaptı ve o benim iznimle buraya geldi ve burada Ensarullah'da da çalıştı ve National Meclis-i Amla'da görevliydi. Musi'ydi. Ölümünden önce Rabbaha gitti. Orada vefat etti. Musi idi ve birçok çocukları ve torunları var arkada. Allah-u Teala ona rahmet eylesin ve ayrıca onun nesillerine ve çocuklarına da devamlı olarak onun iyi niteliklerini yapmalarını ve cemaatle ilişkilerini devam ettirmelerini nasip etsin. Ensarullah müdürüyken
26 dava vardı onun aleyhinde. Bir ay hapiste yattı. Ve üçüncüsü Raja Mesud Ahmet, Raja Muhammed Nawaz Sahib'in torunu 19 Kasım'da 69 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ailesinde Ahmediyet babası kararıyla Ahmediyet ailesine girdi. Raja Muhammed Ali Sahip Nazır Beytülmal idi. Onunla ilişkisi kurdu ve Jalsa Kadiyan'a götürüldü ve orada biat etti. Ve bu yolla biat etti. Bir olayda Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu Jalsa'da konuşma yaparken o arada bir genç adam, çok yakışıklı, güzel bir oğlu vardı ve o burnunu elbisesine temizliyordu ve o mendil çıkarttı. Hazreti Müslim Maud konuşması ile meşguldü. Çocuk ağladığında huzur ona baktı ve oğlu kaybolmuştu. O oradaydı. Onu sorduğunda kim bu genç adam ve iyi elbise giyiyor, temiz elbise giyiyor. Bu Hazreti Mirza Nasir Ahmet sahipti ve o zaman da sadırdı. Hudamul Ahmediye'nin başkanıydı ve o kadar etkilendim ki sadece bundan dolayı, bu örnekten dolayı biat ettim. Jalsa'ya gelen insanlar bazen, bu insanlar daima böyle ilginç şeylere bakarak biat ederler. Raja Bey 1991'de İngiltere'ye geldi ve ilk Gatwick cemaatinin sadrıydı. Evini cemaat merkezi olarak verdi. Kaid Umumu Ensarullah sekreteri vesaire ve değişik görevlerde hizmet etme onuruna sahip oldu. Ben ona vasiyet sistemini geliştir dediğimde çok sıkı çalıştı. Onu organize etti. Musilerin sistemini geliştirdi ve çok büyük bağlılığı vardı hilafete ve cemaat idarecilerine saygı gösterir ve itaat ederdi. Devamlı olarak bağışta bulunurdu ve ayrıca sadaka verir, fakirlere göz kulak olurdu. Kendisi Musi'ydi, çok dostça idi. Hanımı dışında bir oğlu ve 2 kızını arkada bıraktı. Allah-u Teala ona rahmet eylesin ve makamını yükselsin. Kolejde, camiada farklı bir konuydu fakat o zaman da kolejdeydi ve o yolla biz onu bilmekteyiz ve onunla beraber çalışıyorduk, beraber okuyorduk diyebiliriz. Urdu okuluna katıldı, biz beraberce otururduk. O zaman bile özel bir özelliği vardı. O kendi mesleğine çok dikkat ederdi. O başka bir öğrencilerin yaptığı gibi sahtekarlık yapmazdı. Allah-u Teala makamını yükselsin. Alabaş Sakıp Sahab Rabah'da çok cesur, çok Ahmediyet'in onurunu taşırdı. Dehlem'deki cami çok eskiydi. Tavanı alçak ve yeri de çok sertti. 1984'ten durumlar çok kötüydü. Ondan sonra camileri tamir etmek mümkün değildi. Hacı Sahab cesaretle
yeniden camiyi inşa etmeye başladı ve çok akıllıca emire danışarak görevini yaptı. Çok güzel olarak tamirini yaptı. Duvarların birbirine değmeden oraya sütunlar koydu ve çatısını da yaptı. Çok güzel. Bu yolla o kendisini feda etti ve bunun parasını verdi ve ayrıca diğer insanlara da katılmalarını istedi ve yeni bir şekil verildi. Ondan sonra bu cami şimdi 2 holü vardır ve 4. cenaze Mukarrama Saliha Aburuç sahiba Sint bölgesindendi ve Kasım'da vefat etti. Çok cesaretli bir hanımdı. Namazlarla dolu, insanların hakkını gözetirdi. Oruç tutardı ve namazda çok devamlı gösterirdi. Devamlı çantasını öderdi. Hilafetle iyi ilişkili vardı. Babası emekli olduğunda Nawabşah yerleşti. O küçük cep harçlığı alırdı ve ondan cemaate verirdi. Onlardan bir tanesi Lajna'da bütün Nawabşah'taki hanımlar işte bu kız sadece çanta vermektedir. Başkasından daha ziyade. Bu onun evliliğinden önceydi ve başka bir hanım o kızı çok cesaretli ve eli açık bir hanımdı ve insanlara daima mali olarak ne zaman duyuru varsa çok söz verir ve Larkana'nın başkanıydı. Ne zaman giderse duyuru yapar ve bunun sonucu çok fazlaydı. Çünkü o kendi örneği güzeldi. Çok onurlu bir kişiydi. Sint bölgesinde saygındı. Medeni olmayan dönemde Sindi ailelerde sosyal hayat yaşadı. Bütün insanlarla ilişki kurdu ve ayrıca bütün akrabalarla ilişkilerine göz kulak oldu. Kızı yazıyor. Lajna üyeleri nerede yaşamışsa onu hatırlıyorlar. Eğer bizim için bir üzüntü varsa ilk önce namaz kılın derdi. Ondan sonra kendisi yapardı ve bütün insanlara çok iyi muamele yapardı. Çok sosyaldi ve ayrıca nereye giderse orada yerleşirdi. İyi olarak adapte ederdi kendini. Allah-u Teala böyle bağlılıkları kendi çocukları arasında da yaratsın ve ona rahmet eylesin ve çocukları da hilafete ve cemaate onun fedakarlık yaptığı gibi yapmalarını nasip etsin. Allah-u Teala onun dualarını kabul etsin. Arkasında 2 kızı ve 2 oğlunu bıraktı. Cuma namazından sonra söylediğim gibi onların gayip cenazelerini kıldıracağım. الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر